Ӕхсӕзӕм сӕр. Уый фӕстӕ Йесо ацыд Галилейы, ома Тивериадӕйы денджызы иннӕ фарсмӕ. Йӕ фӕдыл ацыд бирӕ адӕм, уымӕн ӕмӕ федтой, рынчынты дзӕбӕх кӕнгӕйӕ кӕй равдыста, уыцы диссӕгтӕ. Йесо схызт хохмӕ ӕмӕ уым бадт йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ӕрхӕстӕг Куадзӕн, иудейаг бӕрӕгбон, Йесо ракаст ӕмӕ йӕм бирӕ адӕм кӕй цыди, уый куы федта, уӕд Филиппӕн загъта: Сӕ бафсадынӕн кӕрдзын кӕм балхӕнӕм? Афтӕ дзырдта Филиппы бафӕлварыны тыххӕй, йӕхӕдӕг та ныридӕгӕн зыдта, цы бакӕндзӕн, уый. Филипп ын дзуапп радта: Цӕмӕй сӕ фӕйнӕ къӕбӕры фӕуа, уый тыххӕй 200 динары аргъ кӕрдзын дӕр не сфаг уыдзӕн. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй йын иу, Симон Петры фсымӕр Андрей, загъта: Ам иу лӕппумӕ ис хъӕбӕрхоры фондз кӕрдзыны ӕмӕ дыууӕ гыццыл кӕсаджы. Фӕлӕ уый цы фаг у утӕппӕт адӕмы? Йесо загъта: Ӕрбадын сӕ кӕнут. Уыцы ран уыди бирӕ кӕрдӕг, ӕмӕ адӕм ӕрбадтысты. Нӕлгоймӕгтӕ уыдысты 5000 бӕрц. Йесо райста кӕрдзынтӕ, арфӕ ракодта ӕмӕ сӕ байуӕрста, бадгӕ чи кодта, уыдонӕн. Кӕсаг дӕр сын радта, кӕй цас хъуыди, уыйбӕрц. Адӕм куы бафсӕстысты, уӕд Йесо загъта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн: Цы уӕлдӕйттӕ баззад, уыдон ӕрӕмбырд кӕнут, куыд ницы дзы фесӕфа, афтӕ. Ӕрӕмбырд сӕ кодтой ӕмӕ хъӕбӕрхоры фондз кӕрдзынӕй цы баззад, уыдонӕй байдзаг кодтой 12 чыргъӕды. Чи хордта, уыдон уӕлдӕйттӕ. Йесо цы диссаг скодта, уый адӕм куы федтой, уӕд загътой: Дунемӕ рцӕуинаг чи у, ӕцӕг уыцы пехуымпар у. Адӕм ӕрбацӕуынмӕ ӕмӕ йӕ тыххӕй паддзахӕй сӕвӕрынмӕ кӕй хъавынц, Йесо уый куы базыдта, уӕд та иунӕгӕй ацыд хохмӕ. Куы баизӕр, уӕд йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ныццыдысты денджызмӕ. Сбадтысты бӕлӕгъы ӕмӕ араст сты денджызы иннӕ фарсмӕ, Капернауммӕ. Баталынг. Йесо зынӕг та нӕма уыд. Дымдта тыхджын дымгӕ, ӕмӕ денджыз фӕйлыдта. Фондз ӕмӕ ссӕдз, дӕс ӕмӕ ссӕдз стадийы бӕрц куы ацыдысты, уӕд Йесойы федтой денджызыл къахӕй цӕугӕ, бӕлӕгъмӕ хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕргӕнгӕ. Ӕмӕ фӕтарстысты, фӕлӕ сын Йесо загъта: Уый ӕз дӕн, ма тӕрсут! Фӕндыди сӕ уый бӕлӕгъ сбадын кӕнын, фӕлӕ бӕлӕгъ уайтӕккӕ бахӕццӕ, цы былмӕ цыдысты, уырдӕм. Денджызы иннӕ былыл цы адӕм баззад, уыдонӕн дыккаг бон сӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, знон былыл иунӕг бӕлӕгъ кӕй уыди, уый. Уыдон зыдтой, Йесо ахуыргӕнинӕгтимӕ не сбадти уыцы бӕлӕгъы. Ӕнӕ уымӕй ацыдысты. Уалынмӕ Тивериадӕйӕ ӕрцӕуӕг ӕндӕр бӕлӕгъты хӕстӕг бацыдысты, хицау арфӕйы куывды фӕстӕ адӕм кӕрдзын кӕм хордтой, уыцы бынатмӕ. Нӕдӕр Йесо, нӕдӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ам кӕй не сты, уый адӕм куы федтой, уӕд сбадтысты бӕлӕгъты ӕмӕ Йесойы агурӕг бахӕццӕ сты Капернауммӕ. Ӕмӕ йӕ денджызы фаллаг фарс куы ссардтой, уӕд ын загътой: Рави, кӕд ӕрбацыдтӕ ардӕм? Йесо сын дзуапп радта: Ӕцӕг, ӕцӕг зӕгъын сымахӕн, диссӕгтӕ кӕй федтат, уый тыххӕй мӕ нӕ агурут, фӕлӕ кӕрдзын кӕй бахордтат ӕмӕ кӕй бафсӕстыстут, уый тыххӕй. Фесӕфӕн цы хойрагӕн ис, ууыл ма тыхсут, фӕлӕ тыхсут, фесӕфӕн кӕмӕн нӕй, мыггагмӕйы цард чи дӕтты, уыцы хойрагыл. Уыцы хойраг уын ратдзӕн адӕймаджы фырт, уымӕн ӕмӕ йын ахӕм бар Фыд Хуыцау радта. Уӕд ын загътой: Нӕ хъуыддӕгтӕ Хуыцауӕн фӕндон куыд уой, уый тыххӕй нын цы гӕнгӕ у? Йесо сын дзуапп радта: Хуыцау кӕй рарвыста, ууыл ӕууӕндын. Йӕ уый у Хуыцауӕн фӕндон хъуыддаг. Уӕд ын загътой: Цавӕр диссаг нын равдисдзынӕ, цӕмӕй йӕ фенӕм ӕмӕ дыл баууӕндӕм? Дӕ бон цы бакӕнын у? Нӕ фыдӕлтӕ ӕдзӕрӕг бӕстӕйы маннӕ хордтой, фыст куыд у, афтӕ. Уӕларвӕй сын радта дзул хӕрынӕн. Йесо сын загъта: Ӕцӕг, ӕцӕг зӕгъын сымахӕн, уӕларвӕй уын дзул Моисей нӕ радта, фӕлӕ уын уӕларвӕй мӕ Фыд дӕтты ӕцӕг дзул. Уымӕн ӕмӕ уӕларвӕй чи ӕрцӕуы ӕмӕ дунейӕн цард чи дӕтты, уый у Хуыцауы дзул. Уӕд ын загътой: Хицау, дӕтт нын кӕддӕриддӕр уыцы дзул. Йесо сын загъта: Ӕз дӕн царды дзул. Мӕнмӕ ӕрцӕуӕг нал сыстонг уыдзӕн, ӕмӕ мӕныл ӕууӕндӕг мыггагмӕ дӕр нал сдойны уыдзӕн. Фӕлӕ уын раздӕр куыд загътон, афтӕ мӕ кӕд федтат, уӕддӕр не ууӕндут. Мӕ Фыд мын кӕй дӕтты, уый мӕнмӕ рцӕудзӕн, ӕмӕ мӕнмӕ рцӕуӕджы нӕ фӕтӕрдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕз уӕларвӕй ӕрцыдтӕн, мӕхи цы фӕнды, уый нӕ, фӕлӕ мӕ рарвитӕджы фӕндон ӕххӕст кӕнынмӕ. Мӕ рарвитӕгӕн та фӕндон у, цӕмӕй уый мӕнӕн кӕй радта, уыдонӕй ӕз макӕй фесафон, фӕлӕ се ппӕты дӕр райгас кӕнон фӕстаг бон. Уымӕн ӕмӕ мӕ Фыды фӕнды, Фырты чидӕриддӕр уыны ӕмӕ йыл чидӕриддӕр ӕууӕнды, уымӕн мыггагмӕ цард куыд уа, афтӕ. Ӕмӕ ӕз фӕстаг бон райгас кӕндзынӕн. Уӕд ыл иудейтӕ райдыдтой хъуыр-хъуыр кӕнын, ӕз уӕларвӕй ӕрцӕуӕг дзул дӕн кӕй загъта, уый тыххӕй. Уыдон дзырдтой: Ай Иосифы фырт Йесо нӕу, мыййаг? Йӕ фыд ӕмӕ йын йӕ мады дӕр куы зонӕм, уӕд уый куыд зӕгъы, ӕз уӕларвӕй ӕрцыдтӕн? Йесо сын дзуапп радта: Ма хъуыр-хъуыр кӕнут. Мӕнмӕ ӕрцӕуын никӕй бон у, мӕ рарвитӕг фыдӕй куы нӕ ркӕна, уӕд. Ӕмӕ ӕз фӕстаг бон райгас кӕндзынӕн. Пехуымпартӕм фыст у, ӕмӕ Хуыцау се ппӕты дӕр сахуыр кӕндзӕн. Фыдӕй чи фехъусы мӕ фыд кӕй сахуыр кӕны, уый ӕрцӕуы мӕнмӕ. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ фыды исчи федта. Хуыцауӕй чи у, фыды ӕрмӕстдӕр уый федта. Ӕцӕг, ӕцӕг зӕгъын сымахӕн, мӕныл ӕууӕндӕгӕн ис мыггагмӕйы цард. Ӕз дӕн царды дзул. Уӕ фыдӕлтӕ ӕдзӕрӕг бӕстӕй маннӕ хордтой, уӕддӕр амардысты. Уӕларвӕй ӕрцӕуӕг дзул та ахӕм у, ӕмӕ дзы чи хӕра, уымӕн мӕлӕт нӕ уыдзӕн. Ӕз дӕн уӕларвӕй ӕрцӕуӕг царддӕттӕг дзул. Уыцы дзул чи хӕра, уый цӕрдзӕни мыггагмӕ. Ӕз цы дзул ратдзынӕн, уый та у дунейы царды сӕраппонд нывондӕн кӕй ӕрхӕсдзынӕн, мӕ уыцы буар. Уӕд иудейтӕ кӕрӕдзиимӕ райдыдтой быцӕу кӕнын. Ай нын йӕ буар куыд ратдзӕн хӕрынмӕ? Йесо сын загъта: Ӕцӕг, ӕцӕг зӕгъын сымахӕн, Адӕймаджы Фырты буар куы нӕ хӕрат, мӕн йӕ тугӕй куы нӕ нуазат, уӕд уӕм цард нӕ уыдзӕн. Мӕ буар чи хӕры ӕмӕ мӕ туг чи нуазы, уымӕн ис мыггагмӕйы цард, ӕмӕ ӕз фӕстаг бон райгас кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕ буар у ӕцӕг хойраг, мӕ туг та ӕцӕг нозт. Мӕ буар чи хӕры ӕмӕ мӕ туг чи нуазы, уый баиу мемӕ, ӕмӕ ӕз баиу дӕн йемӕ. Мӕн цардӕгас фыд куыд рарвыста, ӕмӕ ӕз фыды лӕвӕрд цардӕй куыд цӕрын, афтӕ мӕн чи хӕры, уый дӕр цӕрдзӕн мӕ лӕвӕрд цардӕй. Ахӕм у уӕларвӕй ӕрцӕуӕг дзул. Уӕ фыдӕлтӕ хордтой маннӕ ӕмӕ амардысты. Ацы дзул та ахӕм нӕу. Чи йӕ хӕра, уый цӕрдзӕни мыггагмӕ. Йесо афтӕ дзырдта, Капернаумы синагогӕйы куы амыдта, уӕд. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ уыцы ныхӕстӕ куы фехъуыстой, уӕд дзырдтой: Цы нахуыр ныхас кӕны, уыдӕттӕ хъусын кӕй бон у? Ахуыргӕнинӕгтӕ ууыл кӕй хъуыр-хъуыр кодтой, Йесо уый ӕнӕзӕгъгӕйӕ дӕр зыдта ӕмӕ сын загъта: Уый уӕ къуылымпы кӕны? Адӕймаджы фырт раздӕр кӕм уыд, уырдӕм ӕй ссӕугӕ куы фенат, уӕд та? Хуыцауы уд цард дӕтты, адӕймаг та ӕдых у. Ӕз уын цы ныхӕстӕ дзурын, уыдоны царддӕттӕг уды хъару ис. Фӕлӕ сымахӕй иуӕй-иутӕ не ууӕндынц. Йесо райдианӕй зыдта, чи йыл не ууӕнды, уыдоны, стӕй йыл гадзрахатӕй чи рацӕудзӕн, уый дӕр. Йесо дарддӕр загъта: Йе, ӕз уын уый тыххӕй дзырдтон, мӕнмӕ ӕрцӕуын никӕй бон у, зӕгъгӕ, мӕ фыдӕй йын лӕвӕрд куы нӕ уа, уӕд. Уый фӕсте ныууагътой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ. Ӕмӕ нал цыдысты йемӕ. Уымӕ гӕсгӕ Йесо загъта дыууадӕсӕн: Сымах дӕр фӕнды мӕ ныууадзын? Симон Петр ын дзуапп радта: Хицау, кӕмӕ фӕцӕуӕм? Дӕумӕ сты мыггагмӕйы царддӕттӕг ныхӕстӕ. Мах бауырныдта ӕмӕ базыдтам, ды Хуыцауы сыгъдӕг кӕй дӕ, уый. Йесо сын дзуапп радта: Уӕ дыууадӕсы дӕр ӕз нӕ сӕвзӕрстон ӕви? Фӕлӕ уӕ иу хӕйрӕг у. Йесо афтӕ загъта Симон Искариоты фырт Иудӕйы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ Иудӕ йӕ 12 ахуыргӕнинагӕй иу уыдис. Фӕлӕ йыл фӕстӕдӕр рацыд гадзрахатӕй.